täyttää, kun maailma antaa kaikkein parastaan. Rahvusringhäälingu uudistega on stuudios Kai Vare. Tühistamiskultuur ajab Eestis juuri järjest sügavamale ja see ei ole hea, leiab endine justiits- ja kultuuriminister meediaärimees Rein Lang. Tema hinnangul on kollektiivselt kellegi töölt eemaldamise nõudmine allkirja kogumise kaudu pigem USA kultuuriruumi kuuluv nähtus. Laimajate vastu aitavad ainult suuremad rahatrahvid ja tähtis on jälgida ka ajakirjanduses ilmuvate lugude tagamaid, mis võivad olla hoopis muudest ajenditest tingitud, kui esmapilgul näib, nentis Lang. Meediaettevõtete liit saatis eile peaminister Jüri Ratasele kirja, milles taunib ajakirjanike küsimuste ignoreerimist ja arvamist.